So ganyan lang guys, halo-haloin lang natin guys para kumalat yung ating sibuyas na binilagay. At saka lagyan din natin guys ng asin guys para lalong sumarap guys. So ganyan lang guys, halo-haloin natin guys. So mukhang luto na yan guys oh. Parang kanina pa yan kumukulo guys. So sobrang lambot ng ating munggo guys. So ayan na guys oh. Malambot ng ating munggo guys. So papakuluan lang muna natin yung gata guys. Tatakpan muna natin guys. So ayan na guys, luto ng ating ginataang munggo guys. So yan yung kinilabasan niya guys oh. So kain na tayo guys, sabayin nyo kaming kumain guys.